Gempa berkekuatan 8 skala Richter. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. 8 skala Richter. Hancur roboh gedung, guys. Angka barang-barang jua kapa? Lia aer laut tu. Jaket, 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 jaket. Ya Allah. Lari jua. Lari naik di ketinggian, guys. Ya Allah. Iyo. Amper jatuh, eh. Sini, beta su rasa lai. Barang-barang samua bagoyang bagini. Katong pung kunci motor di atas. Eh, jang nae dolo kapa, Bos? Mama ini. Bale dolo, pulang dolo. Ya Allah. Gempa, ya Allah. Gempa, guys. Gedung yang baru buat roboh, guys. Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa, guys. Amin.